Haimena je tingchua ma i, zai kelum. I Awang Riame ne namai ncheukeu hezie 11 tingkum 2026, bamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Nagame ruge besuitewme United Naga Council, UNC me ne mâ ning zun lu ze zai mâ yibe wangchang gu meibe gene, Nagame ne nîmten ndime Kukime mina hang 14me je tat tibe ncheukeu hezie 9 dam mai ge mpat kai bei ze penui suiyi ze penui kime wangchang di de lei. Acheu leu su du chipau kelei ge Kukime ne Nagame ze â kechaipum mina hang serukme gu peipat kai de lei. Manipur Police ne rang nchichak kai de lei. Nzenai ncheukeu hezie 13 mai ge mina hang serukme Naga Liangmaime tat tibe kepeikeu zie 13 mai Kangpokpi District Leilon Vaiphei kelo gene Leilon Vaiphei kelome benai Kukime gu namkia sipai KNFP me ne nîmten ndime gu kechaipum nzenai ncheukeu hezie 13 mai ge ngaudau de lei ze. Zai official statement social media ge rangba gai ze chi Naga Zeliangrong Liangmaime mina hang serukme gu kechaipum ngaudaube ze nchat ka 24 riagum ze peu gai gene ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chige search operation kepeube tâtewbe ze mina 450 riagum ze sipai Manipur Police, CRPF zene Assam Rifles me je hetei i kaksangbe sniffer dogs zene forensic expert teams me ne nga bei ze operation tew lei ze kacheu de lei. Zaine policeme ne sa ze chi kechaipum penui ne ngaudau bau ze tat tibe kepeikeu zie 13 mai nîmten ndime Naga Liangmaime mina hang serukme gu kechaipum de ra hangge nnum mai de lei ze kacheu de lei. Penui lui ze ngauchi ta di de lei zai nam du nam di peting ti kesang dibe ziegene ngau du ngaudau lak ti de lei ze kacheu de lei. Penui je deichat gaibe runne mak ze piece piece bi kechu rut ni de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chaumei chaumeibe ze du nchat chi lak ti de lei ze kacheu de lei. Penui je nchat chi rabe ze â reheuki ge teiwang ze postmortem tew zai DNA test tewbe gene nchat chi pat ku lei ze kacheu de lei. Zai ai Naga Liangmaime chai dime mina hang serukme gu kechaipum ze nzenai sumai tingmuî ge Imphal reheuki kedibe ge postmortem tew ra hangge teiwang chang de lei ze kacheu de lei. Zai chige pezatme besuitewme ramme mina ge kieme pezatme wang herua gai ze penui je penui lungsiabe gene hengeu tew ze ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine mi hangsame ne rang ze namai Naga Zeliangrong Liangmaime mina hang serukme du deichat bau ze Kuki National Front, KNFP, hênamkia sipai, Manipur gu Deputy Chief Minister Nemcha Kipgen napeu Semtinthang Kipgen kiangname bau ne lei ze kacheu de lei. Narco terrorist Kukime gu hênamkia sipai Indiaram gu government dage Suspension of Operation, SoO agreement tewlume bau lei ze kacheu lei. Zaine ka Kukime gu hênamkia sipaime ne deichat ndime Naga Liangmaime mina hang serukme bau ze du tat tibe kepeikeu zie 13 mai Kukime ne nîmtatbe ge kakezaume bau de lei. Chipau chaime ge Nagame nai Kukime kage hostage ze teihiak de lei. Kagene Kukime gu hênamkia sipaime ne ai mina hang serukme du mpat kai mak ze deichat ndi de lei. Kepeikeu zie 13 mai Kangpokpi District gene Kongsakul Liangmai Nagame kelo penui ram helat wang kakedaibe gene Leilon Vaiphei Kukime kelo gene Leilon Vaiphei kelome nai Kukime gu hênamkia sipai KNFP me ne hero lu ze nîmtat ndime bau lei. Zai All Naga Student Association Manipur ne du Keithelmanbi ge wangchang gai ze chi kechaipum ze mina hang seruk Naga Liangmaime gu de lei ze kacheu de lei. Zai penui gu kechaipum ngaudau lube chângge kaneube chau ne kechaipum ze ngaudau lau kechaipum besuang ka ngaudau mak, naka ne ngaudau ze kechaipum ze ndaigum la lau, naka ne ngaudau lei dizai ndu kechaipum ze ndaigum la lau ze gekieme ne sam ze kaneu de lei ze kacheu de lei. Penui gu kechaipum bi nchiam ra nibe ze RIMS Imphal reheukime DNA test tew ra hangge teitat ti de lei ze kacheu de lei. Penui lui ze nchat chi hung di de lei ze kacheu de lei. Penui je deichat gaibe runne mak ze penui du ze dim chiam ra ndibe ziegene piece piece penui pum ze, zai penui pum chi dim chiam ra ndibe ze reheuki DNA test tew ra hang chau mei kacheube nchat chi le ra hangge pungtat de lei ze kacheu de lei, RIMS reheuki Imphal ge. Zai UNC me ne mâ yibe wangchang ra hanggene Kukime mina hang 14me du mpat kai ndi de lei, kagene Kukime ne peipat kakedaibe ge ze Nagame hangge kemuibe chang di de lei. Chipau ziegene United Naga Council, UNC me ne du penui lung makbe sam, penui ratap sam ze pau chang gai de lei. Chipau luigum ze ai Naga Liangmaime chai dime mina hangserukme je hengeu pei gaibe tâtew ze peaceful protest ze tew gu lei ze kacheu de lei. Justice pei ra hangge kie ze demand tew ze United Naga Council ne nchat ka 24 total shutdown nam ze kamtobe Nagame gu areas leine ge bam gu lei ze kacheu de lei. Namai ncheukeu hezie 11 tingchu nchat 6 gene chu ze nchunai ncheukeu zie 12 tingchu nchat 6 riak kachangbe chipau luigum ze citizens anui Nagame leine je aipau ni hi ze observe tew kam ra petingpi hi ze chitau kam ra zai shutdown tesie ibe gene tew ra hangge zai Nagame justice pei ra hangge kie ze demand tewbe ge zai justice pei mak tane Nagame kakge suikat lungkat tew ze sam sam ze bam ra hang UNCme ne du rang gai de lei. Zai UNCme ne rang ze penui ne kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Manipur gu government nai Indiaram gu government ne samram kanzeibe chai dime kibaume hangge justice ze pei mak tane mina hangseruk chai dime Naga Liangmaime gu kachaipum ze reheuki gene lu ra ma lei ze kacheu de lei. Zai UNCme ne lunei ze demand tewbe ze Kukime gu hênamkia sipaime peireige Suspension of Operation, SoO agreement bambe ramme leine ze luto kam nde ra hangge, zai Kuki National Front sipaime zai pebau gu president ze nîm ra zai mina hang 18 Naga civiliansme zai pastorsme mina hangna ze tat tibe kepeikeu zie 13 mai Leilon Vaiphei kelo ge nîm tat tibe ge zaine Nagame mina hang seruk ze nemai lut ge deichatbe ge zai Mister Wilson Tanga Chiru Zaozang te ge tat tibe kepeikeu zie 13 mai deichatbe ge kakezaume zaine Mister Lalboi Vaiphei Chief Leilon Vaiphei kelo ge besuitewbepeu zai ai mina hang 18 Naga civiliansme je nîm tatbe ge kakezaume leine je kelo ze nîm kam ra hang kie ze demand tew lei ze kacheu de lei. Zaine chirunne mak ze UNCme ne demand tewbe ze Kuki National Front President Group, KNFP, Kukime gu hênamkia sipaime peireige ze terrorist organisation lei ze declaration pei nchi chiak kai ra hangge benai Mister Semtinthang Thangboi Kipgen, KNF gu president peu nâu, naka Manipur gu Deputy Chief Minister pung ze bambe pui Nemcha Kipgen ze petabam gene kelo ze luton ra hangge lei ze kacheu de lei. Zai UNCme ne Kukime mina hang 14me du mpat kai bei ze penui lungwang chang ze penui ki ge wangchang lu la de lei acheu lei du, aigumbe hige mina hangsename Naga Zeliangrong Liangmaime ki kelak ze kemuibe wangchang ze milung ngailak misui siabe ne puiting ze bam gu de lei. Aigumbe hige Zeme mansa lam gene du milung ngailakbe sam pe kibaume reige samram kanzeibe pei ze wangchang sing ra hangge zai kakenuibe sam ze peichang gai de lei. Zai tat tibe ncheukeu hezie 9 mai ge Manipur Tamenglong District ge gimi kahekapbe gene Kukime gu hênamkia sipaime mina hangkat Haogin Lovam Lasan kelompeu ze kapchen di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Kukime ramme ne penui rata ze Sadar Hills, Kangpokpi District lui, zenai ncheukeu hezie 10 tingmuî, muiding hige total shutdown tew ra hangge Kuki Civil Society Organisation, CSOs ne kamkeu gai bei ze total shutdown tew de lei ze kacheu lei. Zaine Arunachal Pradesh Upper Siang District, Miging area ge du gari mpuiki himdi National Highway teleu ta ze bambe meikeu ze mina hangchumme je meichen di zai mihangsame kahezam de lei ze du kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Health and Family Welfare Minister Pi Paiwang Konyak ne Nagaland lui ge ngkeumerua teleupat ta lui sui ra hang tingkum kat hangge nam ze kamtu rabe ge ze haimena ne hesui hezua ze tâtewkeu nsam ra hang kekiam mesam peichang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu government ne nzenai sum mai ge Assam ge tea garden areas ge kebamme leisiname ramme leine gari bus gene leisiki tebei tew tat kanruibe ge ze pemi lu mak ze ntane tebei tew tat nrui ra hang free transport services ze let kai nde lei ze kacheu de lei. Zai aize Education Minister Ranoj Pegu ne rangba gai de lei. Aigene nemai ncheukeu zie 11 tingkum 2026, bamai tingchua, kedeirei nsa pauliabe ze loi gai ra de lei, pie gai zai ngking gai ndime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.